No se puede vivir feliz. No, que ahora mi carro está sembrado. Y le puse a un pipe, que eso es como que la tubería del medio. Le quité los resonadores. La computadora la llevaron a State 2. Ahora me va corriendo y suena más bonito. Mañana voy a mandar a pintar los cálidos. No, pero creo que si compro pick-up después compro una tunda. Me monté en una hace poco y acá. Yo creo que mi era bien, porque el carro está en 70,000 pesos en Jeep. No es negocio. Y el Sport, que uno lo puede montar acá, pero como que no es muy caro. Está en los 50 y algo y no trae nada. Cuesta casi lo que cuesta mi carro y no tiene nada. La Gladiator es la pick-up.
Exacto. Como lo único que hay es 2020, que no salió 2019. Que esperar a final de año, el año que viene. Yo estaba buscando el Rila y vi que esos carros, pues no es. Y ahora mismo está bien low en el ranking. Ya vendí la motora. Ya tengo chavo al lado. Pago un par de meses y cuando baje el principal, es el último pago que me tengo que usar. Comprar casa. ¿Cuánto tú pagas el carro? 779. Joder, mucho. Cabrón. No se paga una casa, yo creo. Si compro casa, pero no sé si alquilar. No sé cómo agregado del Airbnb. Estaba hablando con un manager de eso, que tiene un terreno que va a montar una casa por la mañana. Como una casita de madera, estilo. La va a ser estilo. Campo. Sí, campo, para que sea atractiva para eso, para gente que se quiere quedar y esperarse. Pero no sé cómo inscribe la casa en el Airbnb. No se hace eso en casa, pero como uy, carajo. No es que Se me oye. Estoy intentando un primero. Mi país está viviendo con su parte de la casa. La van a vender para la parte de guapa. También tiene hace tiempo ya de casado. sí. Bueno, yo vivía en San Juan por un tiempo, pero volví porque mi mamá se mudó. La casa estaba sola. La casa de madera. María no jodió mucho. No, Juan, no lo sabes. ¿Qué le pasó? Yo estaba amarrando. El sol, el sonido. Eso es lo bueno de las casas de madera. Es más económicas a la hora de construir. El problema es que el banco no te financia de gastos de madera. En serio. Y eso de hacerlo acá, uno le paga el contratista. Igual que las casas vagonas esas que están ahora. No sé, creo que el banco tampoco las está financiando. Y hay ciertas regulaciones por los seguros. Yo no debería comprar un terreno en una casa en vagón. Estaba respaldando eso. Una casa barata, pero yo estoy trabajando para pagar casa. Usando el carro y todo. Como una casa que pague 700 y pico, va, una casa bastante cara. Depende del lugar. No comprar una reposería.